رسول الله صلى الله عليه وسلم، "من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة." صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, gurée-gurée ulôn tuan ban bandum. Sebagai langkah yang paling utama, marilah geutanyoe bersama memanjatkan ubena pujoe geutanyoe kepada Allah sematalah yang wajib geutanyoe persembahkan, geutanyoe ucapkan, dikarenakan rahmat, hidayah, serta karunia-Nya lah oleh geutanyoe dapat taudeb di ateueh rhueng donya nyoe, yaitu tiada lain hanyalah dengan karunia, rahmat dan nikmat-Nya. Taakui ataupun hana, nikmat apapun bentuknya, nyoe ban bandum neubri lé Allah secara cuma-cuma kepada geutanyoe hamba. Hana pernah saboh watée Allah neulakée bayeue atau neutunggée di ateueh peue nyang ka lheueh neubri atau balasan daripadanya, tiada pernah. Maka di ateueh nyan bandum, oleh geutanyoe hamba berkewajibanlah untuk selalu mengucap puji syukur kepada-Nya dan meningkatkan nilai atau grafik ibadah kepada-Nya, wujud syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Han meumada ngon tapeugah-peugah mantong. Tapeugah lôn bersyukur, ya Allah, terima kasih ateueh peue nyang ka neubri kepada kamoe. Namun, iringilah dengan perbanyak nilai ibadah kepada Allah. Kiranya dalam ibadah salat banyak kealpaan, le tinggai, maka perbaikilah dengan qadha, tabayeue nyang tinggai. Oh, seuréng geutanyoe hantom pernah tinggai, bahkan rutin ban limong boh watée. Maka wujud kecintaan ataupun apa keusyukur geutanyoe kepada-Nya, maka tingkatkan melalui salat-salat sunnah di dalamnya. Ureueng nyang tuah, ayah yang berbahagia. Salawat ma'assalam hana tuwoe cit lé geutanyoe takirém lam leumueng sidroe aneuk yatim nyang lahé neuh di teungoh kota Meukah Al-Mukarramah dalam kalangan jahiliyah dan peradaban-peradaban yang cukup rusak. Lahé Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh rhueng donya nyoe, di mana tempat kelahiran beliau ialah di mana tempat tersebut sangat ancu peradaban ataupun akidah. Maka hinan kheueh oleh Allah neupeulahé rasul terakhir, yaitu penutup daripada sekalian atau ubena para nabi dan rasul. Penutupnya khataman nabiyyin oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana watée takalon kinerja beliau yaitu mengangkat yang pertama derajat manusia, yang kedua daripada lembah kehinaan, yang berarti semasa jahiliyah hina manusia, Bahkan peradaban bak watée nyan hanjeuet takheun bahwa nyan adalah peradaban manusia, akan tetapi menyerupai dengan peradaban-peradaban binatang pada umumnya. Maka lahir yang mulia neuangkat banmandum geutanyoe daripada kelemahan menjadi kekuatan lewat naungan Islam yang agung, agama yang benar di sisi Allah. Nyoe keuh geutanyoe bandum umat Muhammad di akhir zaman berteguh. Nyan harus bersatu geutanyoe di bawah tampung payung Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk selalu geutanyoe peugét perayaan-perayaan, syiar-syiar Islam di dalamnya sebagai bentuk geutanyoe terus yang melanjutkan sisi perjuangan daripada Baginda Rasulullah. Terus geutanyoe peuudeb syiar-syiar agama, apakah lewat peugét dakwah atau sebagainya. Yang mesti persatuan dan kesatuan umat Islam, leubeh-leubeh di akhé zaman nyang lagée nyoe rupa, nyoe bék terpecah belah. Apalagi deungon na itamong paham-paham nyang ka itamong keunoe u Aceh, padum-padum boh pemahaman nyang ketika keuneuk peugét aliran atau persamaan dengan apa yang telah disampaikan oleh para alim ulama, ini kebanyakan terbentur. Han item atau teupok. Nyoe deungon nyoe mi meutuwah, ayah yang berbahagia, dak jeuet deungon na tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan lagée nyoe duek bersatu geutanyoe dalam saboh acara nyang lagée nyoe rupa. Ya, dan tameulakée bak Allah beu bersatu teuh beulagée nyoe sabe walau hana acara keudeh. Ha, walau di luar daripada acara, nyoe geutanyoe ureuëng Aceh mukmin atau Islam Aceh, nyoe beu bersatu lagée nyoe rupa. Sabe-sabe. Ha, baik uroe, malam, di mana saja berada, tiada lagi yang namanya perpecahan umat di akhir zaman. Lebih-lebih, peukheun menyangkut perkara akidah. Salawat ma salam selanjutnya kepada keluarga dan para sahabatnya, di mana turut seiring bahu seayun langkah bersama Baginda Rasulullah untuk memperjuangkan agama Allah. Para sahabat juga mempunyai peranan penting di dalam mensyiarkan agama nyoe, bahkan menjadi di barisan utama daripada bagian Rasulullah untuk jak syiar agama nyoe. Ya, tameulakée bak Allah, kiranya para sahabat juga sabe-sabe neubri rahmat dan sejahteranya, dan juga kepada keluarganya para sahabat yang mengikuti, yang mengimani, yang ikut kepada ajaran Islam dan percaya atas kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama salaf, imam mujtahid besar dalam Islam, ban peuet boh imam madhab juga kebagian. Selanjutnya kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na uroe nyoe di Aceh, ban sigom Aceh mantong na alim ulama, tameudoa bak Allah, tameulakée, tameugadée bak Allah, kiranya para alim ulama beuneubri kesehatan oleh Allah, kekuatan, sehingga dapatlah mereka, abu-abu yang mulia, ulama-ulama pada umumnya, untuk neubimbing geutanyoe kepada jalan kebenaran, yaitu jalan yang menuju kepada iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée ulôn tuan, terutama sekali yaitu pimpinan gampông bidang keagamaan, yaitu Teungku Imum, Teungku Imum Syik Masjid nyang woe mukim geutanyoe, dan juga gurée-gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe bersama, Abu, Abi, Abati, Walid, Walidi, ban bandum droeneuh nyan keubagian takdim penghormatan daripada ulôn tuan. Ulôn tuan sibagoe selaku aneuëk droeneuh nyang hadir keunoe bak malam nyoe untuk peugah haba, walaupun iéleumé gohlom memadai, Seperti gurée-gurée ulôn tuan, mudah-mudahan dapatlah neumaklumi, karena nyoe pih geutanyoe aneuk miet, ban jeuet nyoe keunoe awak nyoe. Ya, jadi di mana na kekurangan-kekurangan tu, mudah-mudahan oleh abi, abu, ayah di balée dapat neumaklumi keadaan kamoe bak malam yang berbahagia nyoe. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan roda kepemerintahan gampông geutanyoe lam Peunteut Garot, yaitu Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ban bandum keubagian takzim ateueh droeneuh nyang ka bersusah payah sehingga jalanlah roda pemerintahan dengan adanya pemimpin, dan taharapkan bak Allah kiranya pemimpin geutanyoe sabe-sabe neuarahkan geutanyoe kepada jalan kebenaran, tidak kepada jalan yang salah, apalagi sesat dan menyesatkan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Takzim kepada ketua pemuda dan patut geutanyoe acungkan jempol, memberikan apresiasi yang sangat luar biasa kepada ketua pemuda, karena dengan kegigihan, kekompakan antara pemuda dan ketua pemuda nyoe sehingga terjalin hubungan ukhuwah kebersamaan, menjalin hubungan silaturahmi, persaudaraan, kesatuan dan kesatuan, dan terwujud acara geutanyoe bak malam nyoe ini berkat kegigihan para pemuda. Maka saran daripada ulôn tuan bacut kepada pemuda, hanseb ngon malam nyoe, kegigihan geutanyoe di bideueng agama untuk mensyiarkan akan agama Allah, nyoe han meumada ngon peugét, peukheun dakwah. Hanseb. Tapi inoe alhamdulillah geutanyoe ucapkan syukur kepada Allah bahwa pemuda geutanyoe 50 persen ka seulamat. Ya, seulamat rot bideueng agama. Berarti mantong jitem meureuôh reuah, meususah payah, neuboh watée dan teunaga, tujuannya untuk neupeuudeb syiar agama Allah di bumoe Seuramoe Meukah nyang geutanyoe cintai nyoe. Takzim yang terakhir yaitu kepada seluruh hadirin, mi dan ayah, ureuëng syik lôn tuan, adoe-adoe lôn tuan nyang ka berhadir bak malam nyoe. Mudah-mudahan hadir geutanyoe diberkahi dan meureumpok rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dalam kehidupan nyoe, yang penting that tajaga lé geutanyoe yaitu hubungan persatuan kemanusiaan antara umat Islam di Aceh. Karena jai that ka pemahaman-pemahaman nyang ka troh keunoe u Aceh, dan atra nyoe ketika terpengaruh generasi-generasi geutanyoe, nyoe akan terpecah belah persatuan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh bék lé deungoe haba-haba angén, haba-haba gob hana payah deungoe lé, pakon ban bandum geutanyoe mantong na arahan daripada alim ulama. Sayangilah alim ulama. Deungon na alim ulama sajan geutanyoe mi terarah, leubeh-leubeh masalah keagamaan. Ha? Meuninggai ulama, wafeuet ulama, neucok pulang ulama oleh Allah, nyoe merupakan masalah paling besar dalam kehidupan geutanyoe ureuëng Islam, khususnya di Aceh, umumnya ban sigom donya. Ban karena kiban neukheun lé Rasulullah, "Mautul ulama dulmatun fiddin." Meninggalnya alim ulama, maka gelap gulita geutanyoe, seupôt. Karena ulama ibarat lampu penerang dalam bidang keagamaan utama. Selanjutnya, dari berbagai aspek kehidupan, ulama sangat aktif untuk menyelamatkan geutanyoe semata. Maka sayangilah mi meutuwah, sayangilah alim ulama. Mumpung mereka masih diberikan umur, masih diberikan kekuatan, mantong na sajan geutanyoe, maka bersyukur dan sayangilah. Datangi mereka. Ya meu'ah desya tacôm jaroe, "Abu, lôn tuan meunoe, Abu. Meunoe persoalan, Abu." Peugah bak Abu, "Abu, sungguh kedatangan geutanyoe, ha, tajak tajak saweuek ulama ini bisa membahagiakan ulama pada umumnya." Ulama seunang neuh meunyoe tanyoe masyarakat tatem jak bak ulama, artinya masih ada keterikatan hati geutanyoe, batin geutanyoe kepada alim ulama. Mi, Ulama adalah waréh daripada Nabi geutanyoe. Mungkin bak watée nyan geutanyoe hana, masa kehidupan Rasulullah dan para sahabatnya, nyoe hana geutanyoe. Watée tadeungoe riwayat-riwayat teuntang keulahiran, teuntang kehidupan, teuntang peujuangan beliau, nyoe geutanyoe na ureuëng nyang meurasa, "Ya Allah, pakon han lôn udeb bak masa Rasulullah? Sungguh saya ingin bersama Rasulullah, mengikutinya, apakah dalam bidang beuet seumeubeuet ataupun dalam bidang memperjuangkan agama Allah." Maka atra nyoe mandum bisa geutanyoe tempuh lewat jalur alim ulama, karena ulamalah keuneubah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantong na ulama uroe nyoe mi. Mantong na maka tasayang lé tanyoe. Watée hana lé singoh nyan nyang ka meubahaya that. Mi keujeuet tahe-tahe dami keunoe ngieng peue na mi, na laén mi. Teuh lôn ék bunoe kali neukhém droeneuh peue nyang laén, ci peugah nyoe. Peue nan geuputéh ureuëng hana putéh nyoe. Bok brok-brok akai ureuëng lam peuteue. Ka na putéh ureuëng na putéh bajée. Ya, ban. Ai that jeuet keu masalah droeneuh. Keupeue putéh-putéh that nyan lé? Nyang putéh-putéh that geupeuek likot rumoh nyan lagée peue kheun nyan, ata nyang cupék-cupék santan nyan peue kheun nyan. Kurumeue, kurumeue. Ka teuhoh kheun tan nyang ka tanyang. Ya, ban, nyoe lagée beulangong-beulangong nyang ka lheueh neutagun ka teusandeng keudeh neulah mulia that. Ureuëng itam donya, donya akhirat neupeumulia lé Allah mi, neupatéh mi. Payah patéh. Karena teungoh watée keuneuk crôh geutanyoe di lam nuraka geuhôi sidroe-droe lé malaikat lé. Ha, geuhôi sidroe-droe. Teungku Ibrahim. Bang kalon malaikat nyoe putéh bacut gohlom pernah meuteut, cit teut dilée. Ha, ujong dada baru Teungku putéh. Hadir malaikat. Oh, droe ka lheueh teut, aji tamong syeuruga putéh. Ha, nyan aneuk-aneuk teut. Maka jih beuseunang tanyoe, apapun kondisi geutanyoe uroe nyoe kan, baik putih, hitam, teumbon, beujuet, panyang, paneuk, yang namun itu adalah merupakan anugerah pemberian daripada Allah yang wajib tasyukur. Karena di balik itu semua ada hikmah. Allah Taala lebih mengerti. Watée keuneuk peugét geutanyoe nyang ka leubeh muphom Allah. Lam ileumé Allah ka na. Nyoe meunyoe meunoe kupeugét, enteuk meunoe keujadian. Maka geubi teumeudeh. Ya, maka Allah lah yang lebih mengetahui di ateueh banmandum perkara dalam kehidupan geutanyoe mi meutuah. Mi, sayangilah alim ulama umi. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Sesungguhnya Allah neucabot akan ileumé-Nya, ileumé peungeutahuan agama, nyoe neucabot lé Allah keutika di peunghujong masa atau akhé zameun. Meunyoe meuceukat keu akhé zameun, lahé Rasulullah keu akhé zameun nyan. Ya, ma uroe nyoe kon lé akhé zameun, dak surah tuha kon lé tuha donya. Nyan ka bèe-bèe meuninggai donya. Nyan dumnan ka umu donya, maka hana teumpat laén mi meutuah selain daripada alim ulama. Nyoe watée ka trok bak peunghujong masa neupeugah lé Nabi, neuangkat ilmu peungeutahuan agama oleh Allah. Maka pengertiannya, óh watée tadeungoe neuangkat ilmu peungeutahuan agama oleh Allah, teubayang geutanyoe keupada bak kayée nyang tabeuet daripada tanoh. Ternyata bukan demikian. Neupeugah lé Rasulullah, "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah neucok pulang agama nyoe, Allah neucok pulang ileumé nyoe, yaitu dengan cara neupeuwafeuet para alim ulama. Nyak, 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 sapo nyak, sapo nyak, jicok sapo-sapo, jicok sapo-sapo, hana jiteupeue. Awak nyoe hana jiteupeue, pike kandawai, pike uroe raya jih nyoe. Nyak, nyak, dipat bola-bola tong nyak. Ha, bèk lé karu peugah-peugah haba nyang ureueng chik geutai. Bèk karu, bèk. Enteuk meulhö-lhö, enteuk ka bicara, enteuk meulhö. Bèk, bèk, hana ai kubu meunan ngon mak meulhö, bèk. Ya, ka leupah ureueng seumai droe nyan. Hana mau buku ke? Ya. Keujeuet nyan rusak that na TV rumoh nyang keunyan. Hana itu ho lawan ni mama itu. Ya, mi meutuah. Apabila ulama ka neucok pulang oleh Allah, nyoe hana lé lé geutanyoe arah keuhidupan keagamaan ka rusak. Ka rusak. Mumpung na ulama lah, geutanyoe mantong nyang lagèe nyoe rupa, mantong galak keupada syiar agama, ha, mantong galak keu agama Allah. Watèe ka neucok pulang hana lé. Pane na lom ulama ka beu neucok, ubena ulama daripada Teumieng phon. Keunan u Langsa, Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen, keunoe u Pidie. Alèh seulanjutnya sampai trok u Aceh Barat deh. Habéh neubeuet pulang mandum ulama oleh Allah. Hana lé. Oh ban ka hana lé ulama ban saboh nyan. Hatta idza lam yubqa aliman ittakhadzan nasu ru'usan juhala, kata Rasulullah. Sehingga bak watèe nyan hana tersisa lé alim ulama. Ureueng-ureueng carông nyang mengerti tentang bab agama mandum ka neucok pulang. Ha, abu-abu ka beu neucok pulang, gurèe-gurèe nyang na seputaran tanyoe ka beu neuhôi pulang lé Allah, ka beu meuninggai mandum. Hana lé teuh ureueng. Ittakhadzan nasu ru'usan juhala, maka bak watèe nyan, nyan keuh masa oleh umat nyoe diusung pemimpin mereka untuk dimintai pendapat atau fatwa yang menyangkut saboh-saboh hukum. Ru'usan juhalah daripada mereka orang-orang bodoh. Nyoe akan trok umi meutuah. Maka lé geutanyoe meunyoe sering tahadir bak majelis taklim, na beuet, bahkan persatuan nyoe tetap kokoh tajaga sabe, maka insya Allah taturilah alim ulama. Oh ban ka hana lé alim ulama sesuai hadis, ittakhadzan nasu ru'usan juhala. Nyoe kôb jai bermunculan orang-orang bodoh yang memakai daripada pakaian ulama. Maka bak watèe nyan bingong umat. Umat bingong, apakah ini yang dinamakan ulama? Peue nyoe ulama? Peue nyoe? Maka bingong umat bak watèe nyan. Pakon bingong? Karena dari dasar phon geutanyoe hana tem peutoe dalam bidang ilmu pengetahuan agama, sehingga hana teuh peugah perbandingan. Yang mana ulama, yang toh kon ulama. Oh, meunyoe masalah bajèe umi, bajèe nyang geusôk lé alim ulama uroe nyoe, singoh akan dicok kesempatan oleh orang-orang yang ingin menghancurkan Islam, yaitu neumui pakaian ulama, apakah serban ataupun jubah, mi meutuah. Sebagaimana neupeugah lé Nabi, singoh banyak tertipu umat lôn, kheun Nabi, daripada orang-orang bodoh. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama, di mana orang-orang bodoh mengambil kesempatan memakai pakaian alim ulama, sehingga tertipulah umat bak watèe nyan. Antoh hop lung lé mi. Ban tajak jubah bak taeu na geusôk jubah gobnyan, serban na, ijai rida na, meuhi keudéh ulama. Ha, meunyoe na tabeuet tadeungoe. Meunyoe na tabeuet langsong ibaca pikeran teuh. Hatta idza lam yubqa aliman, Nabi peugah. Sehingga tiadalah tersisa daripada alim ulama. Hana lé. Jadi uroe nyoe kok na, nyang umpama jih meunan. Kok na, berarti kon ulama. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama adalah orang-orang bodoh yang mengambil kesempatan lewat memakai pakaian alim ulama. Maka, nyoe kon teumpat tanyoe muphom. Bèk tantang hana teumpat tanyong lé, tengok kan, ka jeuet nyan iju keudéh ulama. Tanyong ju. Tanyong Abu, nyoe. Nyoe kamoe hana pat lé tanyong huköm, Abu. Mantong boh nyan kamoe jak abu-abu awai hana lé, dum habéh meuninggai. Barokon na ayah, na abi, seputaran kamoe na neupeudong balai pengajian, tapi mereka pun ka neuhôi lé Allah. Hana lé. Jadi meunurot kamoe kalon, droeneuh sang nyang ka cocok bak ulama akhé jameun. Peunutôp daripada ulama sang droeneuh nyang gohlom meuninggai teuk tinggai. Ka keuh kamoe jak keunoe jak tanyong huköm. Karena gobnyan geupeutheun prinsip, ide, bèk malèe geuh, ego. Dari pane mi? Ayah dari pane nyoe? Kamoe rombongan dari Lam Beunteut, rencana kamoe jak tanyong huköm. Peue huköm nyang hana mupat lom, nyang hana jelas? Meunoe Abu. Karena meunyoe hana lé alim ulama mi, hana lé alim ulama ka abéh neucok lé Allah, nyan beuneupatéh. Bak kayèe hana lé keuhijauan. Ôn kayèe ijo-ijo nyoe, nyoe hana peue taharap. Karena ini merupakan nikmat dan rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada alim ulama. Maka bak kayèe mantong ijo, dak surah boh mantong muboh, awai daripada bungong, göt lagak, walau hana ujeuen bak kayèe teutap na boh, walaupun kureueng boh. Teutap na, teutap na. Tapi watèe ka hana lé alim ulama, nyan ie mon nyoe phon tho. Ie mon tho, tanaman han tem lé göt, ôn kayèe han tem lé ijo, boh cit ka hana lé. Nyang ka ngieng laju seulamanya. Sehingga hana lé boh kayée, hana lé bak kayée nyang jeuet tangui geulantoe daripada makanan. Coba bayangkan. Neuci bayangkan umi sigoe, teukeudi geutanyoe na tameupadé. Maka han item jeuet lé keu padé. Bak sagai timoh meunan ubé ôk, kali nyan kuneng laju ôn, habéh laju maté. Adak meusangkira han jeuet keu boh, jeuet lah keu bak mantong keu ôn. Ha, mungkin meunyoe tanyoe troh masa nyan mantong na geutanyoe hana lé alim ulama, maka teukalah murka Allah di muka bumoe. Nyoe biet-biet na azeub geutanyoe di muka bumoe nyoe, karena hana lé alim ulama. Keucintaan Allah keupada alim ulama rayeuk that. Karena sinambong perjuangan, penyambung tongkat estafet perjuangan Rasulullah itu ada pada alim ulama. Mantong na alim ulama di bumoe, maka kesejahteraan nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe itu berkat na alim ulama, mi. Ngon wab na alim ulama, kon wab pemerintahan ka tamat keudroe teuka. Dan dipikir droeneuh, oh, ka makmu Aceh peue gara-gara ka damé, tanyoe kana pemerintahan droe, nyan haba bangai. Hana urusan na pemerintahan ka tamat keudroe. Buku pemerintahan bak jaroe masin meusaboh nyan. Meusaboh nyan tu udeb masin, doi mak lego udeb pemerintahan. Hana peureulée deh amat keudroe tu. Dan minta-minta pun hek tu tinggai sembahyang di mata pakong pemerintah. Nah, hana sayang Allah. Hana galak lé Allah geutanyoe kan, peue teuma pemerintahan kana bak jaroe uroe nyoe, tapi pengelolaan di dalam instansi pemerintah terkait yaitu dengan dinas-dinas yang pun mengkait dengan agama geutanyoe. Uroe nyoe hana berfungsi. Oh, na teungku na fungsi, ka dikheun lagée nyan droeneuh kepada dinas-dinas. Neuci tunyok singoh kuadra nyang ka berfungsi daripada dinas terkait nyang na dalam pemerintah, nyang mengkait kepada keagamaan. Ah, meunyoe lôn tuan kalon hana. Nah, bahkan semenjak perdamaian, oh lheueh damé antara kedua belah pihak, antara RI dan GAM, ini bukan kesejahteraan untuk Aceh. Bahkan kemunduran yang sangat luar biasa. Ada meutateupeue meunoe damé, dan dia tak payah damé biar jameun. Abéh lam maksiet mandum masyarakat uroe nyoe, rakyat-rakyat mandum lam maksiet. Sementara pemimpin geutanyoe cit han item meupeuduli pih kepada syariat agama. Ya, mbak tahu kan cukup merosot ke akidah. Ah, syariat geutanyoe hana sang hana jalan. Padahal dalam instansi pemerintah, nyan na bidang-bidang terkait dalam halnya. Umpamanya kan, umpamanya MPU ada di dalam, Dinas Syariat ada di dalam, Departemen Agama ada di dalam. Pulang instansi yang terkait yang ada dalam pemerintah. Jadi, watée taduek seolah-olah untuk apa instansi tersebut ketika kemaksiatan masih merajalela di Aceh? Nyoe kan satu bahan teguran atau renungan kepada kepala-kepala pemerintah. Jadi, janganlah membuat satu instansi hanya untuk formalitas saja. Seolah-olah watée jikalon lé Jakarta uroe nyoe, Aceh Serambi Mekah, di dalamnya erat syariat agama di dalam nanggroe Aceh tersebut. Maka adalah di dalamnya dinas terkait keagamaan, trok bak WH na. Padahai bukan. Hana. Pajan na tameu'ue watée uroe atau teungoh malam, itamong moto WH ya patroli lam gampông, ya patroli ya lagée nyoe jaga malam teuh darurat. Pat na, na nyoe. Na nyoe. Mabuku dia nanya. Jadi kan sebagai boneka, di dalam instansi itu sebagai boneka. Jadi ketika na pantauan dari luar, oh ada hai polisi awaknyan. Padahal fungsi tidak ada. Meunyoe di na fungsi umi meutuwah, han meutabu tu manök bajeueng. Di Aceh ada cét-cét jak aneuk bajeueng keuneuk patéh lôn. Idran hana turi mungkin. Maka meunyoe deungon kalon aneuk bajeueng di Aceh, bék kalon deungon kasat mata, han deuh. Sama tidak kalon. Manusia biasa ngon sabat cit. Tapi pandanglah dengan mata hati, ketulusan geutanyoe untuk tapeudong syariat agama Allah umi meutuwah. Kembali haba dasar geutanyoe, yaitu kasih sayang Allah kepada geutanyoe ureuëng Aceh bukan karena pemerintahan ka tamat keudroe, tapi dengan na alim ulama di dalamnya yang sabe-sabe nurok ie mata umi meutuwah. Ha, uroe malam sabe-sabe nurok ie mata, neupike lé alim ulama, kiban cara beuseulamat iman aneuk Aceh uroe nyoe. Nah, di mana generasi-generasi Aceh uroe nyoe cukup anco-anco ka akhlak. Hana lé meuakhlak, hana lé mencontohi daripada akhlakul karimah sebagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad. Hana lé, ka iplueng. Jiôh that ka jitueng peradaban nyang lagèe nyan rupa. Maka dikhawatirkan oleh alim ulama, tiep malam meutuah, neumo alim ulama, neumeudoa bak Allah, kiranya rakyat Aceh, generasi-generasi Aceh uroe nyoe, óh rayeuk singoh bèk lah iböh akan syariat agama nyoe, bèk jeuet keu ureueng lawan syariat nyoe mi meutuah. Hana lé alim ulama mi meutuah. Ha? Bah kayèe hana lé beureukat, tapi geucabot lé Allah, hana udép meusapeue lé. Maka hana teupeu pajoh lé mi bak watèe nyan. Watèe deungon pajoh hana teupeu padé, hanjeuet padé. Watèe tajak bloe breueh, watèe tajak bloe breueh mak padé hanjeuet. Kon tingkat geutanyoe mi. Karena watèe neucok pulang alim ulama di takalon dalam syarah hadis, ini serentak seluruh. Ya, meuneucok, jadi hana dohok dong, memang ulama hana lé. Karena sesuai hadis, "Hatta idza lam yubqa aliman," sehingga tiadalah tersisa alim ulama. Meu-o-o tanyoe mi, meu-o-o. Bèk uroe nyoe mantong na saboh sapat teuk abu-abu geutanyoe nyoe, geutanyoe lalè. Lalè bak keugiatan droe leubeh-leubeh lagèe si Abu Syik. Ya lagèe Abu Syik nyan. Nyan bèk contoh-contoh, kon contoh bagi geutanyoe. Abu Syik. Lôn sabe na lôn peugah bak beliau nyan, meunyoe hana seunang ngon sidroe ureueng, jangan menjamakkan dengan kata-kata ulama. Sidroe ureueng jih hana galak dan tidak punya hak bagi geutanyoe masyarakat Aceh pada umumnya untuk mengkritik, ha, atau taprotes, atau tasudutkan, mencaci, menghujat alim ulama, leubeh-leubeh bak media sosial. Nyoe bèk ureueng syik nyang dua. Umpama, umpama. Geutanyoe bak taduek-duek han timang pikeran Teungku Abu Mudi. Atau bak taduek-duek pikeran, taduek-duek keudroe han timang pikeran Teungku di, keu Abu di Kuta, atau Abu di Kuta, atau Abu-abu tameulakèe bak Allah, bèk na dan meutimang até keu beugalak dan cinta kepada mereka. Nyoe lôn peugah, tameulakèe bak Allah, seumoga bèk na bak tanyoe, bèk na. Meunyoe pih teukeudi na han teurimong lé até neuh, até neukalon saboh-saboh bab, datangi para alim ulama, neutanyong mi, karena brok sangka nyoe eumpung Iblih. Inoe keuh keuseumpatan Iblih untuk jinaungi bertahtanya Iblih daripada até geutanyoe mi meutuah. Nyoe keuseumpatan bagi kafé mi. Leubeh-leubeh geutanyoe Aceh. Óh bai kalon ureueng Aceh sendiri nyang lawan alim ulama, nyoe membuka peluang bagi kafé-kafé yang ingin menyerang Aceh. Karena mi kan, neupatéh atau tidak, 2020 nyoe awaknyan beukana hasil. Aceh nyoe beukaimat lé kafé mi meutuah. Neupatéh bèk, itu terserah. Watèe keujadian tsunami di Banda Aceh, lôn ulang seujarah bacut. Nyoe bèk tapike geutanyoe ureueng Aceh ka timang that pikeran mandum mi meutuah, hana. Ha, geutanyoe ureueng Aceh nyoe kon ka timang that pikeran. Kok jak nyang menjadi pengkhianat inoe lam bumoe Aceh? Ureueng geutanyoe Aceh di. Salah satu di antara mereka, ilôn lôn turi. Mama ilôn turi lom. Lôn tupat lam rumoh. Yang menjadi ejen atau agennya Yahudi nyang bloe tanoh-tanoh di Banda Aceh nyan. Nyan sebahagian tanoh ka jeuet kata Yahudi mi meutuah. Maka jih hati-hati deh. Awaknyan watèe ineuk peugöt saboh bangunan, ayeue that. Uroe nyoe nyang menjadi sorotan bagi masyarakat umumnya yaitu jak sikula. Ureueng pungo that keu jak sikula uroe nyoe. Maka kejadian lagèe di Pidie Jaya kan? Nyan meunyoe hana ureueng Aceh, jijak bangun nyan kampus yang sempat digagalkan oleh ulama Aceh. Na ureueng tanyoe di dalamnya. Bubé dua jam. Iji hana jiteupeue generasi akan hanco ketika ka itamong kafé keunoe, ka ipeugöt bangunan-bangunan rayeuk. Satu saat bangunan tersebut akan dirobah menjadi gereja mi meutuah. Ketika ka lheueh dihasut rakyat Aceh, sidroe-droe nyang ikalon ju nyang ka reugeh-reugeh, nyang gasien-gasien, icok lé awaknyan. Hana péng, itulah Islam. Islam teuntang hana péng. Ka tamong bak kamoe. Sekali kami baptis, kami, meunyoe bahasa nyoe tabaiat, peutamong bak agama awaknyan, nyan ijanjikan laju ibi péng 5 juta per minggu. Ibi inong nyang paleng lagak ipiléh bak geutanyoe. Ibi rumoh ipeugöt, gaji ibi, soe até meunyoe leumah akidah, habéh u Aceh. Ketika sudah ada pengikut, dalam undang-undang tertera, dalam undang-undang negara kana, setiap sudah ada pengikutnya, nyang ka jeuet peugah, peukheun tempat ibadah. Kenapa? Karena jamaahnya sudah ada. Alasan apa? Permintaan daripada jamaah itu sendiri. Padahal daripada kalangan ureueng Aceh. Nyoe mi bahaya that mi meutuah. Maka di takalon lagèe Abu Syik ureueng gasien nyan, meunyoe hana keunong até neuh keupada abu-abu geutanyoe, kadang-kadang na haba-haba nyang iba-ba lé gob, tiba-tiba hana teurimong lé até neuh. Nyan mi meutuah saran daripada ulôn tuan, juga oleh para alim ulama, neuyue peugah ata nyoe bak rakyat Aceh siat, kunjungilah, datangi mereka yang memang menurut tanyoe han cocok. Nyoe han jeuet meunoe Abu. Nyoe di lôn kalon Abu meunoe gob. Contoh meunoe demi. Teuka watée maghrib, watée salat maghrib. Nyoe lôn buet contoh laén kan. Tiba-tiba ya adzan maghrib ni meunasah nyoe. Abu di Paya Pasi taboh contoh. Ya, neuwoe daripada Aceh Barat. Wah, kebetulan ureueng lewat jalan nyoe pah hantang nyoe. Teungoh geubang maghrib. Ureueng lagée nyang geubang maghrib beudôh geujak ju meunasah mandum, ju seumayang tamong ju meunasah mandum kan. Di Abu Paya Pasi na keudè kupi keu nan. Na keudè kupi. Dan rombongan Abu serta Abu tamong bak keudè kupi keu meunasah. Abu Paya Pasi dan rombongan supir mandum tamong ju keudeh lam keudè kupi. Nyan langsung ikot lé pikeran nyan kan. Kiban ulama. Seharusnya ulama menjadi contoh bagi umat. Nyoe pai meunasah geubang ureueng geujak meunasah, pai Abu, pai bak keudè kupi keudua kan. Peue ulama nyan? Itu kan fitnah. Fitnah. Padahai meunyoe tatem telusuri tatanyong, "Abu, assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam ya." "Kamoe Abu, daripada meudasya lôn lôn jak sangka nyang kon-kon keu Abu, lôn tanyong ju Abu." "Abu dari pane tanyoe Abu?" "Oh, lôn woe Aceh Barat ya." "Aceh Barat Abu? Oh, tapi su azan ipai meunasah Abu, pakon hana Abu jak meunasah?" "Oh, meunoe ya. Karena ideh bunoe kamoe dalam perjalanan 98 batée atau 98 kilo, 100 kilo lah taboh, nyan ka jeuet jamak kasar nyan." Jalanan. Oh, meunan Abu. Oh, nyang meunan nyan ka hana timbul fitnah. Nyoe tanyoe bak tateuka keudroe. Ulama, nyan bak lôn rasa-rasa mi meutuah, kalau lôn telusuri dalam bab tersebut yang menyangkut dengan Abu Syik Ilham Bruh nyan, kon salah ulama nyan. Cit jih hana timang lé pikeran. Nyang bak iduek-duek, bak iduek-duek, kadang ipula capli keureuteng ôn, ipula padé, ié raya sapeue, alah bahan sapeue tan. Hana iteupeue pike jih. Bak ikalon di Mudi Mesra, kub jai murit. Ikali ju jih, saboh murit sekian juta, beutôi-beutôi jai cak péng Mudi, hana na ju jih. Sang bak lôn rasa keunan ibu tanya. Brok sangka. Maka mi meutuah saran daripada ulôn tuan dan juga alim ulama menyarankan demikian, ketika lé geutanyoe rakyat Aceh, maka rakyat Aceh hana putôh ngon alim ulama mi meutuah. Ha, meunyoe putôh alim ulama dengan ureueng Aceh pada umumnya, nyoe keuh kiamat phon di Aceh. Ureueng ka geupakat-pakat peugah keulompok jak tiap poh. Di mana ada ulama nyang keuneuk seumeubeuet, yuk kita gagalkan. Pakon nyang kon ulama nyan? Ladôm geupeungeut tanyoe, habéh, habéh, hanco mi meutuah, naudzubillah, tameulakée bak Allah, bék sampai keujadian nyang lagée nyoe rupa. Maka mi meutuah, balek lom haba, sot lom tapeugah, sayangi alim ulama, jak. Neujak bak alim ulama, neumumat jaroe neucom, jaroe-jaroe neucom teuôt-teuôt. Memang com teuôt hana bab. Meuseu taneuk lam kitab bab com teuôt ulama hana bab. Ada pat cok bab nyan. Tapi walau hana bab, lôn tuan mi meutuah, lôn tuan pribadi lôn peugah kan, bak tapak meunoe lôn com. Ha? Teungoh-teungoh Abu nyan lôn jak bak tapak nyan lôn peuduek jinoe lôn peuleueh-peuleueh. Neutarek-tarek lé Abu nyan, "Bèk, bèk, ya, kuto nyan, bèk." Abu, kuto bak Abu, tapi mulia that lam pandangan Allah. Nyoe tapak nyoe iduek bak muka nyoe nyang mungken ngon tapak nyoe hai pajoh lé neuraka nyang muka nyoe. Nyang ban muka. Mulia that ulama mi meutuah. Keududukan lagèe keududukan Rasulullah, yôh na Rasulullah awai. Ma uroe nyoe hana lé, nyang keutumpak ulama lah lam sadeue. Uroe nyoe ka tapeugah-peugah cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, cinta. Ulama lam 3 minggu atau sibuleuen atau sithon, padum goe na tajak. Apalagi di Pidie, kan ada Abu Kuta, na Abu Abati di Kuta Krueng. Ramé si ulama nyoe. Ayah Caleue. Nyan saleh-saleh that mi meutuah, ambillah keberkatan mumpung na udép mantong ulama-ulama geutanyoe. Singoh penyesalan oleh geutanyoe ketika hana lé beliau, hana lé ulama. Maka keujadian lagèe lôn tuan peugah tanyoe, tanyong teuh huköm, ureueng-ureueng bangai tausong, ileumèe agama hana muphom, teuneuk tanyong bak ulama hana lé, teuneuk tanyong bak teungku juga hana lé, ho teuneuk jak. Deuh-deuh takalon sidroe ureueng keunong bajèe jubah. Keunong jubah, keunong keureuban, na ija rida geuh palét. Ingat, jameun ulama lagèe nyoe potongan, model pakaian lagèe nyoe ulama jameun. Berarti ka keu nyoe jih ulama. Laén pih tan lé. Tapi nyoe posisi ka deuk mi. Tumbuhan hanjeuet lé, karena murka Allah ka treun, sabab ulama hana lé. Nyang neukasihi oleh Allah hana lé, maka treunlah beumacam beutubi-tubi bala jeuet geutreun lé Allah ateueh muka bumoe. Hana lé bak kayèe, hana lé meunaleueng, hana lé mi meutuah. Mirah aju maté keudroe naleueng. Kota teuneuk pajoh. Oh, hana keuneuk teumajoh, keuneuk jieb ie. Ie mon tho, ie krueng tho, hana lé alim ulama. Beureukat hana lé ka neucabot, kuadrat hana pajoh. Keuleubeh bak tajak-jak binéh halu, kan? Bak tajak-jak binéh halu, deuh takalon cangguek tinggai grob-grob mi meutuah. Igrob-grob, igrob-grob cangguek. Deuk 25 uroe, soe ék theun deuk? Soe ék theun, coba bayangkan umi. Soe ék theun deuk 25 uroe nyoe. Ie han, bu han, sapeue laén han tamong, keucuali tanoh nyoe jeuet tasa. Han tasa dit, bak tajak-jak binéh halu mi, rab binéh halu na igrob-grob cangguek dua boh. Meukheun-kheun teuk ureuëng desa lam Peunteut nyoe kan. Ai kiban cara nyoe, laén hana deuh nyang deuh keu cangguek nyan. Meuseu han tapajoh cangguek nyan hana lé laén. Meuseu ôn kayée hana lé, ha mungken tapajoh cabeueng kayée. Ha mungken. Tapi ini merupakan binatang. Tapi soal halal atau haramnya, nyoe han trok keunan tabeuet lom, han tatem beuet. Maka dek tanyong teuh bak ureuëng bangai bunoe. Al-jahlu yalbisuna libasul ulama, ureuëng bangai nyang jok pakaian ulama. Tapi keu nyoe, tatanyong teuh bangai nyan. Abu, nyoe kamoe miet tanyong Abu di daerah lam Peunteut hana lé teungku-teungku ureuëng seumeubeuet. Kamoe ka deuk-deuk droe hana peureulée pajoh nyoe Abu. Teuma kiban? Ka nyang deuk-deuk kamoe kalon ideh iyup alu, bak alu ideh bak ie meurere nyan. Ie cit ka hana lé, na igrob-grob cangguek dua boh. Meunyo tanyong bak droeneuh Abu, kira-kira cangguek nyan jeuet tapajoh? Sabab hana teupeu pajoh lé. Nyan akan terjadi, Umi. Karena ini adalah sebutan lewat hadis baginda Rasulullah. Nyan payah diakui. Hana lé makanan. Cangguek nyan nyang deuh. Hana ureuëng hana pajoh. Oh, meucangguek. Meunyoe biet hana sapeue na, meuaneuk batée pisang lôn tamot. Ngon bék deuh. Jikok hana teunaga sapeue nyoe, hana daya upaya lé, mimioe hana soe krueng phon peuté. Maka ketika tatanyong bak abu nyan bunoe, abu sesat bunoe nyan, abu nyang keunong bajée ulama, jeuet tapajoh abu cangguek. Ikat nyan geubeuet dah. Hai ureuëng bangai, sesuai hadis kan? Ureuëng bangai nyang pakai bajée ulama. Ileumé hana. Cangguek. Cangguek, cangguek. Teuingat geuh nyan jameun na geubaba moto di Medan. Oh, Jakarta binatang leupah, até geubaba pliek jameun, até maju-maju pliek jangka jameun na. Na geubaba pliek di Jakarta. Bak geuh geuh nyan bak restoran na ipeugah sop cangguek. Sate cangguek. Berarti geucok ju ni sate, beutôi kesimpulan cerita bahwa cangguek jeuet pajoh. Oh, nyan ipeugah sate. Hana jeuet nyang pajoh nyang kafé tu. Enggak? Tatanyong gini, jeuet pajoh bu lé, cangguek bèk trép that bu, 25 uroe ka hana lheueh sapeue nyoe. Bagah-bagah aju, nyang meurupa-rupa, cangguek sidua aneuk tho. Nyoe kamoe ka saboh gampông nyang nyan meurupa-rupa, beutajam aju bu. Oh, cangguek, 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 cangguek. Hai, meunyoe ék tapajoh, tapajoh nyan. Meunyoe ék, tapiôh. Ék jeuet keu huköm nyan. Meunyoe ék tapajoh, tapajoh. Ha, ék ka keuneuk piôh. Huköm bangai nyan. Maka terjadilah kata Rasulullah, "Fa adallu wa adallu." Sesat lagi menyesatkan, umi meutuah. Woe geutanyoe daripada jak teumanyong bunoe dalam keadaan sesat. Puwoe lom surah nyan, umum lah inoe, kheun bak imum umum dan meunasah bahwa cangguek ka jeuet pajoh. Beudôh ureuëng Peunteut nyoe mandum nyang mita di cangguek, jak pajoh cangguek, dalam hareuem mandum-mandum, umi meutuah. Teukeudi bak tapajoh nyan, deuk cit ka brat that. Nyoe keuneuk-keuneuk maté teuh. Roh tapajoh nyang hareuem nyan, bak takue mukrok meuninggai diban cara meutuah, naudzubillah. Nyan peukara alim ulama. Maka sayangilah, jak. Jak, jak com jaroe. Mudah-mudahan. Yum doa, Abu. Abu doa, Abu, belum? Abu doa beuseulamat iman. Kamoe bèk karu-karu lam rumoh tangga. Gèt neukheun lé Abu ka saban lagèe geuleueng jaroe nyang meudoa. Dan seumaken kayém takalon wajah alim ulama, iri dengki brok até nyan nyang ka meusareueng bak até kan, nyang ka jeuet keu geuratah, nyoe duroh keudroe ini. Ha, duroh, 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 makin sering, makin sering tajak, gadôhlah geuratan-geuratan lam até geutanyoe. Itulah kemuliaan para alim ulama. Walau posisi ulama tersebut pada posisi, apa kheun, fasik. Al ulama habibullah walau kana fasikan, ulama nyoe teutap geunaséh dan sayang oleh Allah walau fasik posisi mereka sekalipun. Hai fasik bak ulama tinggai keupiah. Ah, nyan jeuet takheun, jeuet keu fasik, meunyoe tinggai keupiah. Tapi kon fasik geutanyoe, fasik dosa besar. Tinggai seumayang, nyang meunan lah tabeuet umpama contoh. Walau fasik sekalipun, meuseu dak tinggai kupiah, keudeh ulama dua, udah kupiah, dua, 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 nyan teutap dalam keucintaannya Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, bak beutingat. Ini lagèe nyoe kondisi Aceh uroe nyoe, ya, ngon na ulama, tapi jangan salah dimaknakan. Pakon? Karena di Thailand atau di Singapura na saboh malam ulôn tuan ditelepon lé ureueng Aceh, ureueng geutanyoe Aceh nyang tinggai di luwa. Telepon, "Teungku Putéh, gawat that ka keujadian di Aceh." Lôn peugah ilôn, "Gawat kiban, Abang?" "Kok brat ka maksiet di Aceh. Maksiet luar biasa ka di Aceh, tapi ulama kenapa diam?" Kadang-kadang na nyang tersirat dalam pikiran ureuëng syiek lôn di gampông Lam Peunteun malam nyoe, maka mudah-mudahan bisa menjadi jawaban. Berarti kan, jai that ka masjid di Aceh uroe nyoe. Hana teudoa-doa lé masjid. Tapi kenapa para alim ulama itu diam? Seolah-olah ulama tidak perlu tahu dan tidak memperhatikan tentang keadaan atau kondisi Aceh uroe nyoe. Maka umi nyang meutuwah, lôn jaweueb bak cut bang geutanyoe nyang berada di luwa nanggroe, bahwa tanggung jawab dalam saboh nanggroe bukan ditimpakkan kepada alim ulama. Ini salah. Ha? Salah. Pakon? Karena meunyoe peureulée keu gét nanggroe mi meutuwah, yang pertama, wujudkan nanggroe nyoe sebagai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, yang pertama, ya, yang pertama, ingat bandum geutanyoe. Bi ilmil ulama. Dengan ilmunya alim ulama. Kiban muphom Teungku, pemimpin-pemimpin uroe nyoe nyang kana di Aceh. Nyang di Aceh, meunurot lôn peugah, nyoe hana peureulée meuseukong keu Jakarta. Nyoe masalah Jakarta ka selesai, bèk lé karu tanyoe Aceh. Ha? Wah, uroe nyan ada Prabowo dia uroe nyan. Ha, grup-grup habéh luweng geude, oh, lôn Mas Bowo, lôn Mas Bowo. Uroe nyoe hana lé nyan. Mas Jokowi atau Mas Bowo hari ini telah resmi bahwa Presiden Indonesia toh. Ka tu nyan deh. Meunyoe, oh, ma hana cang Teungku nyoe, pakon ilôn han cocok, han jeuet nyoe, oh, Jokowi han jeuet presiden, lôn hana tem. Neutem duek droeneuh? Han kan? Seburuk apapun mereka, ketika sudah dilantik, nyan keuh nyan pemimpin. Gét hana gét, nyan keuh nyan. Oh, Teungku kandang Jokowi nyang nyoe. Kandang kan cara ma geulôn nyan. Udang teupeu dai bi, teh hana breuh dak blok, blok sia kan ibi jih. Cuma peureulée peugah meunoe, nyang masalah pemimpin ka selesai pemilihan. Ya, masalah ureuëng nyang cen-cen siat nyan, watée masa nyan ka cen-cen, cen-cen. Nyoe kan ka selesai, maka persatuan dan persaudaraan ureuëng Aceh tetap terjalin sebagaimana biasa. Ada pemilihan, ada pemilu di meunan cit. Baik kepada tingkat legislatif, nyang ka selesai, bèk lé tameuki. Ya, tapi keudroe-droe dijalankan ju sesuai kiban kheun arahan alim ulama. Oh, meunan. Ka geumeunan. Karena geuhnyan saboh nanggroe itu dengan alim ulama, ilmunya alim ulama. Oleh pemerintahan hari ini, apakah tingkat daerah, kabupaten, kecamatan, bahkan tingkat gampông sekalipun, kalau tidak, ha, bukon diutamakan ilmunya alim ulama dalam sisi kepemerintahan, nyoe tetap kehancuran umi meutuwah ayah yang berbahagia. Tetap kehancuran. Hana kemajuan nyoe. Kemunduran sabe-sabe. Contoh kecil umi meutuwah, nyoe berarti Kabupaten Pidie, ya? Nyoe mi? Kecamatan ku? Oh, Indrajaya. Berarti mantong Pidie lah. Lôn keuneuk peugah nyoe bacut umi. Soal di Aceh uroe nyoe nyang ka marak that. Seolah-olah dipikir lé pemimpin meunoe. Berarti untuk ipeudeuh. Untuk ipeudeuh, lôn kiban cara beujiakui lé rakyat Aceh bahwa saya adalah sosok pemimpin yang berhasil. Nyan han sép pikiran pemimpin geutanyoe umi meutuwah. Han sép pikiran. Pakon? Jih neukalon. Di watée duek-duek ipike kan, mangat deuh na kinerja pemimpin di Aceh, hana itu'oh lé peugah. Hana itu'oh lé peugah. Umpamanya tingkat kabupaten atau kecamatan, icok lampu blek-blek lagée nyoe, ibalot bak-bak kayée keunan. Watée eu lé masyarakat nyoe, hana eu masyarakat nyoe, meu'ah cakap min tuah dak di bubena Aceh pih kan, kecuali bak-bak HP jeuet beutôi. Jadi pemimpin ureuëng nyoe na akai. Lagée nyan ka lewat kali lantik jih kiban cara keuneuk peugah nanggroe. Apakah daerah di Banda Aceh ataupun kabupaten atau kecamatan, mereka berpikir, nyoe kiban cara di rakyat di patéh bahwa lôn adalah berhasil. Saya mampu mewujudkan, ya, ban lagak kabupaten watée kuduek lôn, lagak kecamatan. Hana nyoe teumikir, ya bloe dalam bungée mi. Ya, nyang mublek-blek lagée nyoe kan, bina na babah kayée lam kota, iboh meudong kawan-kawan ni. Malam minggu kan ka tateubiet nyoe. Tateubiet ngon dan ada, hai bak kayée ka ulôn pu hayeue pemimpin nyoe. Ipike bangai nyoe. Padahai ureuëng ka geudeungoe jeuet teumike, nyang dum tingkat carông pemimpin. Nyan pemimpin bangai. Keujeuet teungku neukheun meunan, kon nyan peureulée taneuk apok umbul-umbul ataupun peunak-peunik taneuk peulagak, kon nyan mi meutuwah. Nyan peureulée taingat kiban Rasulullah taneuk utus keunoe u bumoe nyoe mi meutuwah, taneuk utus. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Perbaiki akhlak ureuëng nyang na lam nanggroe. Nyan tugas pemimpin, maka uroe nyoe nyang kamera JNN saboh, Metro saboh, Pak. Nyang tu jeuet neueu siaran ulang teuma Metro, tapi watée maté lampu tu. Keujeuet teungku watée maté lampu, saboh teungku maté lampu. Ya, mi meutuah. Maka nyoe payah peugah nyang berkaitan dengan pemimpin bacut. Oh, watèe pikir lé pemimpin, sangat ka jeuet boh peunak-peunik. Padahai tugas utama, dia ambil itu ilmunya alim ulama. Maka inoe pun sejalan mi meutuah. Sejalan antara ulama dan umara itu nyang keu inoe. Watèe dalam roda kepemerintahan, mereka tidak mengambil dan mengamalkan ilmu alim ulama. Inilah awal daripada kehancuran nanggroe Aceh nyoe, beumeutuah. Beumeutuah, siapa pun anda yang menduduki kursi gubernur, kursi presiden, oh, kursi bupati, nyoe ka jeuet simak bahasa nyoe, enteuk nyang hana seunang, jeuet kalian nyang pat na nomor HP lôn, nyang pat nyoe. Nyoe, deuh. Ha? Ya, ya, wilayah meude, ini keunoe, ini keunoe, mendung, ini keunoe, ya, nomor HP ya. Aduh, pun kén, aduh, hana iboh. Oh, salah panitia nyang kon salah lôn. Sabab lôn na lôn jok teumbôi, hana iboh. Sabab lôn tuan peugah nyoe Umi, bukan dalam bentuk memfitnah atau mempropaganda. Nyang peugah permusuhan bukan. Setidaknya Umi meutuah, haba lôn tuan malam nyoe bisalah semakin bacut dan beuteupeue ulèe masyarakat Aceh untuk kiban cara disikapi terhadap pemerintah uroe nyoe. Ileumèe ulama hana iboh. Contoh, contoh. Di Pidie padum goe na ijak misa Sabian? Gohlom. Meusyeukeue taboh ijeuet. Konser i Beureuguek padum goe na i Pidie? Nyoe peugateun Islam nyan. Nyoe bèk jak peugah ma-ma nyang peumeurintah nyang peugah ka beurhasil. Meunyoe bak nyan jibuya lé ma nyang peumeurintah nyoe nyan. Peugah konten tentang kebiasaan ma, tentang budaya ureueng chik nyan, itu adalah salah satu cara, yaitu tatong ié keu ulèe ulama haram jadah. Peumeurintah nyang hana cukup malèe BOP. Rekam, jok dia, han buoi dia Meulayu, kon bangsa teumakot dia. Hebat raya, hana peureulèe teupeu ke, oh, nyang dia bèk dia meurusak ngon bupati, bupati dak, woi, malam nyoe tak keuluwa. Sakét até ku até, nyang laén teupeu peugah, Abu Chik nyan paléh dihina ulama. Jih memang ka jeulaih paléh, karena deuh bak media diungkapkan bahwa ipeubrok ulama lewat lisan. Deuh brok. Tapi brok pemerintah Aceh uroe nyoe. Ipeugah konser lagoe nyoe, tapi hana meucéh teupeu ilong, hana peureulèe teupeu. Pui Sabian nyan dari luwa Aceh jak cok keunoe atau konser lokal ureueng nyang di dalam Aceh hana peureulèe teupeu. Konser nyan kon adat dan budaya Aceh. Tolong singkirkan. Meunyoe pemerintah na utak keu mantong uroe nyoe, mantong sadar, mantong waras, keu bèk lé kapeugah konser di Aceh. Toh peugah Teungku Putéh, pat gampông i Bireuen, gampông Cot Rhum Badôh, Kecamatan Jeumpa. Nomor HP pat? Nyoe tu'um dong. Nyoe bang banyak neueun dong ukeue mi beuh. Neueun dong ukeue bak ataupun bak koran atau di mana saja, bak media online kalon. Dalam waktu dekat na konser di Bireuen. Dalam waktu dekat. Nyang keuneuk peugah bu, Teungku Kok Jai, oh, watèe lagèe nyoe, watèe lagèe nyoe. Ilong Teungku Putéh hana can keu dakwah. Keujeuet abéh neukheun-kheun keu Teungku dum. Kon kukheun keu Teungku. Meukeusud lôn uroe nyoe, meukeusud nyang peureulèe keuneuk peugah, geutanyoe meunyoe ka memang legalitas atau keluaran daripada dayah, tanyoe na kamoe kupiah, ka ihôi lé gob, Teungku, piôh Teungku, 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 kan Teungku, Teungku ini harus ada fungsi mi meutuah. Nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah. Watèe peuduek konser tingkat kabupaten atau kecamatan atau di mana saja, pakon Teungku mandum im? Padahai Teungku di Aceh umum, bandum Teungku, Kok Jai Teungku, tapi im mandum. Leubeh-leubeh nyang na dalam roda pemerintahan. Nyoe pakon im? Maka saran-saran dan ileumèe lewat dakwah malam nyoe lôn peugah. Dalam saboh kitab, kitab Imam Ali Ad-Daqqaq nyang neunakal hadis tersebut oleh Imam Nawawi, inoe neupeugah dalam kitab tersebut, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Apabila oleh pemimpin mereka, teungku-teungku yang mengerti hukum daerah awaknyan nyan, barangkapai gini, ipeuduek teuk konser saboh kemaksiatan, saboh kemungkaran, tapi mereka semuanya diam. Di mandum watèe kalon maksiat nyan, nonton, roh nonton lom. Roh nonton jak keunan nonton ramé-ramé nyan, kucéng-kucéng lé Sabian nyan. Idok mana yom? Bila nyang peugah, "Oh, mai teungku nyan, teungku pencemaran nama baik." Boh pane baik nyan ureueng peugah maksiat lé. Pat neucok kebaikan nyan. Nyan mandum-mandum nonton dia abah-abah ngon dok kape bola. Ikheun lé awaknyan saboh uroe bak lôn. Ah, Teungku Putéh, meunoe, droeneuh bèk salah-salah anggap cit. Itu kan sholawat. Kupeugah bèk kapeungeut lôn. Lôn bèk kapeungeut, kajak keudeh nanggroe-nanggroe, oh, syaitan weuek-weuek jakeuet ideh, ideh jeuet kapeugah bak awaknyan. Droe ku agama. Jak peugah seulaweuet mi meutuah. Ka, seulaweuet nyang dinyanyikan apakah oleh si Nisa Sabian atau siapa pun yang bernyanyi atau berselawat, nyoe bèk na musik nyang peureulèe peugah. Musik hanjeuet na walaupun keudeh seulaweuet. Meunyoe beutôi. Nyang keudua, kon ureueng inong ateueh panggong. Nyoe bak abang-abang lôn nyang na di bak jalan nyoe, nyoe ureueng agam, ureueng inong hana rhoh haba nyoe, bah. Ureueng inong neupet mata jih lé that. Watèe ureueng inong geugoyang-goyang meunoe ateueh panggong, ho neueu lôn. Ho neueu? Ho neueu, bah? Ateueh makam. Nyang keunan mata ureueng mandum lagak, lagak. Soe tanggong desya nyoe? Ha. Ha, udah gah droe pada nyang buet raya desya. Entu watèe sigoe-goe geulom bala lé Allah Taala. Ya, neueu. Ka geulom bala lé Allah Taala, ya, dah hana pedulian tanyoe. Ya, tanyoe. Watèe nonton lôn jiji nyang peugah nyan. Lôn nyang sakét até lôn, bak jak peugah lôn gadoh jak kheun keu teungku. Meunyoe peureulèe bèk kukheun, watèe na konser beudôh teungku mandum. Bri jumpa lé gob, lé awak peuduek konser nyan. Oh, bak nyoe jai-jai teungku hase dah peuduek. Nyoe peringatan bagi Djarum lom. Rukok Djarum nyan. Nyan PT rayeuk. Nyoe kon piasan ma, pih ka kon nanggroe ma, pih Aceh nyoe ka peugöt-peugöt konser. Ka deungoe siat malam nyoe. Ya, bak cerita kan? Soe peugah Teungku Putéh Bireuen. Ateueh nama konser hanjeuet na di Aceh. Soe beurangkat keudeh? Oh, bupati peuduek kan ka hayeue raya pih bupati nyan. Nyoe kan tanyoe cok pat na bupati. Kan wak na geutanyoe pih. Nyoe ureueng nyoe ilôn neubangga-banggakan peumimpin nyoe kan biar lihat saya deh. Boh jinoe pih meutuah. Hayeue peumimpin kan? Inoe watèe taneuk gah na payah antri. Na payah antri. Jok peumimpin. Buah. Buah rumoh peumimpin bi bubu nyang na di dalam keubah saboh ngon ayue lét ma keu saboh-saboh. Teungku bèk neuteumeunak lam dakwah malam nyoe sampai baca doa pun neuteumeunak, soe tham. Oh, bèk Teungku, ya, ya undang lôn keunoe soe. Kan undang ka bujak dah nyoe buet lôn tukai. Masalah hana seunang nan doa na meucupet gaki ceumeuka mata ujong-ujong preh, nyoe neupreh na peuteupat. Na peuteupat. Hai lé tateun mi meutuah hai lé. Saya berdakwah yaitu sambilan menyampaikan aspirasi atau unek atau kheun perasaan hati rakyat Aceh nyoe. Ho nyang lôn jak nyoe persoalan tapi-tapi. Nyoe gah mi kon langka di Aceh. Na bui nyang bermain di dalam nyan. Bui haram jadah. Kan hana kusoe lôn, kan hana kusoe. Cit peuduek mandat, ijok surat aju keu lôn siot. Uneuk timbak bak utak aja, tapi bèk lokèe nyan. Meukeujih meunoe surat nyan, beu-ék lôn buktikan bahwa ada yang bermain tentang gas. Kok sakét até teuh idéh nanggroe luwa, idéh pu Aceh nyoe adalah satu provinsi dalam, di Asia, satu provinsi yang penghasil gas terbesar itu Aceh. Uroe nyoe watèe taneuk magun gah kok hék bak tamita. Nyoe cukup sakét até. Ternyata watèe takalon bak kafe-kafe di jalan nyang rayeuk-rayeuk na, kafe-kafe rayeuk na. Lôn sigoe na kejadian daerah Aceh Utara, tapi bèk lôn peugah teumpat lah. Watèe lôn woe dakwah di Aceh Timu, jeuet tanyong bak Abu atau bak Walid nyan supir lôn tuan jeuet tanyong. Jadi lôn tuan pura-pura lakèe jak u mon dah. Mon ya teuh awaknyan. Lôn ék lah keudéh u ateueh umi, ternyata gah inan meututuem dum. Ubena awak meugat-meugat nyan jeuet seutop gah. Maka langka gah untuk rakyat lagèe geutanyoe. Meunyoe memang gah nyoe hai jipenuhi untuk kebutuhan rakyat Aceh, pakon jameun teungoh mangat-mangat dah. Hai kompor hok jameun teuh lé taculok sineuk apui. Ya kan? Apui tung-tung lé teuka kata, "Wai, bit, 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 apui, ngit, ngit." Kheun lé mak geutanyoe, aneuk ku ka pruh-pruh nyan, dah sineuk-neuk taho nyan. Tapi kita senang. Minyeuk 1000 rupiah siliter. Uroe nyoe 11.000 minyeuk tanoh. Bukai peugah pun. Kan mandum pengelolaan namanya. Maka meunyoe lagèe-lagèe nyoe bah, hana peureulèe Aceh kamek tamat ni tayong tadi, jujur bak Jakarta ya boleh. Hah? Takhem-khem keudroe teuh. Watèe teuneuk-teunak tu, Jakarta. Nyoe watèe teuneuk-teunak ka cara ma di Anggu inan ka hana can. Hana can. Sakét that ni meutuah, sakét that. Lheueh Jepang jameun ka tajak lé asèe Jepang. Ijak Belanda, Belanda jak lé asèe kakai di Alausa. Nyang baroe ka karu dah awak Indonesia nyoe, ka damé dong. Ka cok beudé-beudé koh mandum ka damé, Muhammad jaroe jih nan lagèe cara ma ka bèrèh mandum, ka bèrèh. Alian hidup awak droe tu leubeh paléh daripada Jepang lah. Tapi kèe ka gadôh peunyakét jih, ka ma ni awak droe rupa jih leubeh jeuhet lah. Hana, hana. Oh, na ibi, ya, Teungku, nomor bantuan keu na ibi, na keu 12 juta. Nyang pri, hana, hana. Hei, kiban cara lé. Kiban cara mi, dipikir, mi, dipikir, dipikir, lo, kiban dipikir, bak dua pada awal ni. Sakét ulèe jih tapikir lagèe nyoe mi meutuah. Maka lôn peugah sabe-sabe, sayangilah dan cintai alim ulama. Cok ileumèe bak ulama, ba keudéh bak peumeurintah. Peugah bak peumeurintah, "Hai, meunyoe peureulèe nanggroe beulagak, ureueng lam nanggroe peugöt beulagak. Akhlak ureueng lam nanggroe, nanggroe nyoe göt keudroe geubri lé Allah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur," dengan cara memperbaiki akhlak. Karena Nabi Muhammad neuutus keunoe bumoe, geupeugöt akhlak ureueng sehingga göt lah akhlak. Oh, ureueng ka göt akhlak, agama nyoe geuseutôt keu nyang göt, keu nyang beutôi. Karena akhlak ka dimang. Man meunan cit dalam kabupaten, dalam kecamatan, akhlak ureueng tapeubeutôi. Kiban cara Teungku tapeubeutôi akhlak ureueng? Cara kiban cara? Jak bak-bak meunasah, bak-bak tingkat keuchik, gampông-gampông, peugah dah. Nyoe peugöt majeulis taklim. Padum droe na awak jak? 200 droe. Keuchik, peugah dah. Nyoe meunyoe hana ijak, bantuan untuk gampông nyoe akan lôn seutôp. Lôn seutôp, hana lôn bri lé bantuan. Pakon? Karena hana lé keupedulian ureueng terhadap agama. Majeulis taklim hana lé ureueng jak. Beuet hana tem jak lé. Maka lôn seutôp bantuan, hana lôn bri lé. Man geutanyoe ma meutuah. Ha? Geutanyoe, hai geutanyoe berarti roh, roh, roh. Berarti kon nyang peugah keudroe nyoe. Geutanyoe. Meunyoe bak bantuan soe nyang hana deungoe lé? Nya kan? Pengumuman. Malam nyoe diwajibkan hadir kepada masyarakat Desa Peunteut, lam Peunteut mandum, keunoe meulasah, na beuet sebagaimana biasa disampaikan oleh gurèe-gurèe geutanyoe, neujak beuhadir mandum, cit putéh tuha muda beuhadir mandum. Sayang gurèe ka jiôh ka trok jak keunoe, enteuk teuh beuet limong droe. Nyan kon meuhinoe dak barangkapat na. Enteuk watèe seumbahyang jamaah limong boh watèe. Ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ureueng nyang lalè peulôp leumo, peulôp leumo. Nyang lalè koh naleueng, koh naleueng, nyang puwoe pineung igleh, puwoe pineung, macam-macam tugaih. Nyang meulasah na deuh. Nyang meulasah na ureueng jak mi, tujoh droe. Di antaranya, nyang keu nyang ka meunoe-meunoe lagi. Watèe dia geudeungoe su azan nyang geuteubiet dari rumoh kan, "Ya Allah, jiôh meulasah." Padahai rumoh geulimpan tanyan. Nyang idong-idong geureubak-geureubak es krim nyan, tanyan rumoh nyan. Nyan kok jiôh meulasah. Pakon? Watèe geujak. Troh gobnyan meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih tamong azan Isya. Bunoe watèe geu-eu, geu-eu, gobnyan watèe bang Maghrib, ma pajan troh meunan aja. Ladôm geutanyoe watèe sadar tika watèe ka keunong peunyakét, watèe teuga-teuga hana. As-sihah al-faragh, kesehatan dan kesempatan ini sering dilupakan. Tuwoe geutanyoe. Watèe sehat tuboh teuga, pakon hana jak meulasah, tapeuramé ureueng meulasah. Hana. Watèe ka keunong-keunong meunan, teuingat, "Ya Allah, Tuhanku, nyoe kujak meulasah." Dan dikeudi-dikeudi geucabot nyawöng lé malaikat Izrail, mungken keu tinoe sumbayang. Maka jak dak meuhana na cit. Duek ilmu. Nyang laén-laén nyang teuga-teuga dia, ka lalè keudroe, nyang aneuk muda lalè bak wifi ju keudroe, hana tau teumeu lé. Ka lagèe nyan. Pajan tiga gabuk ureueng? Tiga gabuk poh 11 malam, ureueng ka beu deungoe. Ijah Teungku Imum, jak ju meulasah. Pengumuman kepada masyarakat nyang mantong jeuet, nyang gohlom deungoe, nyoe neujak meulasah nibak KK, na bantuan, na bantuan, na bantuan. Nyan beureutoh pintoe kamba, jipeunoh meulasah. Bila malèe teurat teubiet, peunoh mata-mata, lom keu 5 minit pun nyang bang, hana peunoh meulasah, dak na bantuan, hana payah jak lé. Keu bantuan. Hana lé ureueng pokok kepada agama Allah. Nyan akai nyoe, akai nyoe. Mi meutuah, perhatikanlah dalam bab ibadah salat. Nyoe geutanyoe uroe nyoe ka tapeugöt perayaan Maulid. Terutama sekali, terutama that-that ya, kali tapeugöt perayaan Maulid supaya mangat sinkron, mangat na nilai di hadapan Allah, terhadap bab seumayang. Nyoe uroe nyoe kalian mi meutuah, seumayang. Nyoe kadang-kadang na pemerintahan baru uroe nyoe kan, meudoa deuh hana payah lé ngon bahasa Arab. Ha, meudoa. Kiban cit, menurut bahasa masing-masing ni. Meuseu daerah Jakarta nyang awak Indonesia ka keu bahasa Indonesia ni meudoa. Meuseu geutanyoe Aceh, keu bahasa Aceh. Coba bayangkan ini, nyoe ka berlaku. Ha, ka diberlakukan. Ukeue tu, ukeue. Pajan ukeue nyan doa tu. Ha, nyak, nyak, nyak. Abéh lé kamé batée nan tu. Bang nan deh lé. Ukeue nyoe mi, ukeue nyoe. Itamong keu bab seumayang. Tapi pada media-media online nyan, media sosial, nyan ka itamong. Ka itamong ngon bahasa Indonesia seumayang mi meutuah. Nyoe kon dusta. Maka lôn peugah ilôn bèk neumeulalè lé, bèk lé neumeulalè. Ka itamong ngon bahasa Indonesia. Coba bayangkan, bayangkan mi. Takbir ngon bahasa Arab. Allahu Akbar. Nyan cit ka lagèe nyan peurintah. Takbir lam seumayang ngon bahasa Arab. Oh, teungoh hanjeuet lé meunurot bahasa maséng-maséng provinsi ju Teungku. Nyoe, meunyoe teukeudi awak Indonesia, watèe takbir ngon bahasa Indonesia, Allah Maha Besar. Nyan meuteumé mangat punyueng. Unyueng mantong ibi, toh ibi, mangat bahasa. Allah Maha Besar. Walau demikian ibi mangat unyueng, namun salat tetap tidak sah dan geuanggap ulok-ulok desya lom. Nyan Allah Maha Besar. Coba bayangkan ketika atra nyan trok keunoe u Aceh, berarti diwajibkan dengan bahasa provinsi masing-masing, yaitu ngon bahasa Aceh. Ci bayangkan, Umi, bayangkan. Taboh teupeu kujak jumpa imum, biasa dengan keudè imum ni. Dong nah jamaah likot. Lheueh kamoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Saf beuteupat keu imum. Keu imum tanyoe. Allahu Akbar. Kan meunan bahasa Aceh nyoe kan? Nyoe meunan. Hai Allah Maha Besar, bahasa Indonesia. Geutanyoe Aceh kan Allah Akbar. Jadi di jamaah likot ni pepet. Pepet jamaah aja. Peue salah kudeungoe droe, peue kiban, tak bang deungoe. Tang saban lagèe kah deungoe cit. Man tanyoe kiban jalan, bèk lé keudéh, bèk lé keudéh. Nyoe ka keuneuk ton sang nyoe. Nyoe keu imum tanyoe na geuteumé aliran dalam lueng, dak ucok ho. Preh lé dak? Preh lé dak? Hai peue tapreh? Geutanyoe kon ikot imum, nyang ka lheueh takbi, tanyoe takbi. Kon takbi laén bèk lé taikot. Enteuk na takbi lom. Watèe ruku, oh, preh di na. Preh, preh. Geudang-geudang ureueng geurang likot geunonton ngon mayang droe. Nyang peue mau baca ju Fatihah kan? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah, seru sekalian alam. Ngon bahasa Aceh, kita orang Aceh, ilong pat pot oh. Ai tanyoe biasa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim nyang ka teudoa. Nyang ka menurut nyan. Teuka di bawah watèe ruku. Wah, ureueng ka geubrat-brat likot. Hana ruku-ruku aku sa. Trép gob nyang bahasa Aceh, trép seumayang ruku. Gob lé ka peugah, tak kadang salah tadeungoe. Allahu biraya. Nyan ke? Nyan ke? Kamu bukan kitab tak? Kau biraya? Tanyong ni ureueng geumeusapat ju mi. Geumeusapat ju ureueng tanyong kan. Ubena raya Allah Taala. Hana kuteupeu je. Apa imum ni hotel dia untuk tanyong? Tanyong imum, "Assalamualaikum, assalamualaikum," apa yang menu? Geungieng u likot, apa dia duduk nak menu? Ha? Puak kah? Aneh imum. Geujak ureueng sidroe biak mak meutalak imum. Kan peue lé awak kah nyoe? Kan bunoe peue Allah bri raya teuntang droeneuh, peue bri na Allah Taala. Hana ka teupeue awak kah ka iwajibkan meunan uroe nyoe. Oh, ka meunan seumayang uroe nyoe. Na sidroe ureueng hai lé geupike, bumbang geutakan imum-imum. Meuninggai imum murit nyan. Malah tengok piléh lom imum laén. Boh jeuet keu buet mi meudua, coba bayangkan, nyoe akan terjadi, walaupun uroe nyoe watèe tapeugah sang-sang gura, tapi ini yang akan terjadi. Watèe keuneuk lawan, nyan lawan, nyoe hana tapuna. Hana tapuna. Geutanyoe Aceh uroe nyoe, ketika kafé ka beurajalela nyoe di Aceh, pakon ka adat, meusidroe ureueng hana beuhe. Apakah pemimpin lagèe haba bunoe kan? Barangkasoe pemimpin, pakon seungab meukeutép lagèe tulông keunoe ujeuen nyoe, tep, tep, tep. Padahai mereka semua punya wewenang, punya kekuasaan. Horor, karena aparat na sajan awaknyan. Hai polisi, tentara kan ada sajan pemerintahan. Apa susahnya mereka yak lé kafé, tapi hai jeuet lé mi meudua. Beuna penting. Beuna penting, lôn pi konsep yôh. Mi, oh, aneuk muda, aneuk muda kampung nyoe. Habéh tinggai tu. Aneuk muda teuideh kalon sidroe aneuk dara. Ideh kalon sidroe aneuk dara cantik that. Lagak tinggai nyan. Ayah bingkeng lagèe Haji Umar. Bingkeng. Ija aneuk muda nyan keunan. Rencana keuneuk jak meujamé, keuneuk jak lamar sidang nyoe. Entah? Trok bak pintoe rot geukheun lé ayah. Peubuet keunoe? Kon, hana ayah, nyoe hana ayah boh. Hana ayah boh. Kon, na, keupeue atra ka peugah nyoe. Kon, meuseu dalam tapeugah haba. Soe yue tamong kah dalam? Ya, woe ju keudeh. Han tateumé peugah haba mi. Berarti peue watèe tajok keusimpulan, yah jih bingkeng. Meunyoe bingkeng, yah ka meujak kawén aneuk. Ka meunan keusimpulan? Tapi kawén mi bèk yo, na cara aneuk lôn bi di, maka jih bèk dua. Na lôn bi cara. Dum ék bingkeng jih yah. Meunyoe pit cit han leupah aneuk agam keunan, poh yah bingkeng nyan lé. Kon, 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 kon meunan cara, droeneuh mandum nyoe. Ka. Di pemuda tersebut kan itu mikir jih. Meuheuet ku dara barô nyan, kujak nyang han leupah, kutamong kiban cara nyoe, beuasék kujok dara barô. Nyoe keujadian Aceh mi, lôn boh ceurita keunoe mangat neutu'oh cok perbandingan jih kiban cara. Ipike lé peumuda nyan. Ureueng biasa bak rumoh ureueng gasien le that neugara tari-tari. Malée nyoe. Biasa, biasa. Meunyoe bak ureueng kaya, nyan cit ka luar biasa, hai na pui bong. Budak siang malam na, budak cok uroe na, budak seupôt na. Ka sabe-sabe na pui bong jih, wajar lah lagak. Nyoe bak ureueng gasien. Kiban kheun polos-polos meunan lah, aneuk dara nyang jih kan. Ipike lé tigam nyoe. Nyoe keuluwarga, keuluwarga putôh, putôh. Watèe keu keuluwarga putôh, kon tikhan sapo inan lam rumoh nyan. Bèk lom salah neupeuphom lom, neupeuphom. Berarti putôh ureueng gasien. Ya, geutanyoe kan? Ilong. Ilong. Oh, mungkin meunyoe ureueng gasien jareueng pajoh saté. Nyan aneuk muda nyan peugah ngon lôn, salah. Mantong ibi droeneuh, nyoe teungku di ureueng gasien nyang kayém pajoh saté. Pakon ilmu geurok-geurok purèh geurok, geura geuni cukup purèh saté. Ka? Nyoe ureueng gasien, berarti jareueng pajoh saté. Boh-boh kayèe jareueng geuteumé pajoh lé nyan. Geucok keusimpulan lé aneuk muda nyoe kan? Iboh péng di aneuk muda nyoe. Ya, nyoe dibayangkan ni, kisah nyoe. Jak bloe jih boh pir sikilo, boh anggor sikilo, boh salak nyang hana klat nyan sikilo, boh-boh kayèe mewah nyan meunurot sikilo sapeue ibloe. Ibloe saté jumeuh 200 ribèe. Enggak? Ipreh teuk mak si inong nyan keu jak beulanja beungoh. "Ah, Mak, nyoe seudeukah, Mak." "Ayah, dari pane?" "Lôn gampông blah nan, Mak, rumoh." Baroesa na geujak ka dua goe kan, geulet lé abu nyoe han geubijak. Teuma nyoe, toh hana, nyoe han geubijak, Mak, nyang penting nyoe lôn seudeukah keu droeneuh, Mak. Bak ureueng, meunyoe ureueng inong, pulang ma aneuk miet nyan, mak daripada inong nyoe. Ateueh nama ureueng inong mandum bagah lulu, ateueh nama tajok barang pu. Nyoe, mi. Ateueh nama ka ijok meunan nyoe, ka ijok. Apa kali ujok? Kakak hai lé pike lé keunoe. Jeuet nyan, teuh meu'en-meu'en u rumoh. Aku rencana na hai mak lôn nyang meu'en-meu'en, tapi nyang kali lôn jak hai pang kamoe di penjara. Oh, meunoe. Tajak kira-kira poh-poh siblah. Nyan abu ka leupah ka EU, hana ka jak rumoh. Geubi akai ureueng inong nyang keujeuet, meunyoe deungon tamong abang nyang kira-kira payah tamong, rot mak tamong. Mudah. Tapi beuna bloe boh kayèe lah, bèk jak jaroe soe bulôh bi tamong.